Molweni gayizini, ndinkunguke namhlanje. Wow, and Dr. Sham iyagodola. Today I just want to encourage abantu abahlala nabantu be-drugs ezindlini. 26 June marks the International Day Against Drug Abuse and illicit drug awareness. So inhliziyo yam shem ihamba naba bantu abamakhulu basezilalini fike behleli nabantwana aba-abuzayo, aba-violent, abatya drugs, ngevayo ndikhala nje 3 minutes yobana how do you deal with umntana okanye a violent child, son at home otya i-drugs. Because into embi into yobana abantu bayabulawa ngabantwana babo egameni lobana umntu ezama uprotecta umntana wakhe okanye ezama ukureasonishana nomntana. Endirhaluka ipoint nje ndifuna iipoint ezintathu when it comes to a violent child otya i-drugs. Once umntana be-violent, because laa violence enziwa into yobana mhlawumbi ufuna enye drug emzimbeni, that is no-withdrawal symptoms, okanye u-overdose le drug, that is now imenza violent. Now ngalaa xesha kwasa space ayingomntana, ayingolaa mntana wakho umteketisayo uzambiza ngesiduko, yini Dlamini, yini Dongo, yini Rhadebe. Khawuyeke le nto yenza, akareasonishi laa mntu, so awunawukwazi ureasonisha nalaa mntu. Once umntana wakho be-violent, run for help. That is step number 1. Khwazi uhelp. Don't try uba ube sisigora uqonda uba ndizohlulwa ngunyanam okanye ndizohlulwa ngumntana ndimzala okanye kwathini. Run for help ngalaa mzuzu we-violent. Biza abantu uthi mntana ndixakile. Don't try uba ureasonishe naye okanye guilt trip. Yini ndikwenzela yonke into, akho nto ndingakwenzelanga yona. Ndike ndive ke xa abantu beze nomntana o-violent apha bafike bemxelele okanye bemgcwalisela. Ayilo sithuba lamgcwalisela ngokuya, because laa mntana u-aggressive, laa mntana u-animalistic nje, akasengomntana lo umaziyo womteketisa okanye lo wamzalayo. Ngalaa xesha ku-influence akho nto onoyireasonisha naye, akho nto onotry umunderstandisa. Wena is to try to keep calm okanye to run for life. Ask for help. Xa befika abantu boncedo, i-step sesibini into yokubana ngenxa yale nimba sinayo ke singabazali, ungafuni uba umntwana adisarmwe, because the second thing ozawuyenza kubiza abantu abazawukwazi udisarma. If une-weapon nomntana, funeke azame amadoda anamandla bamdisarme, that is bambe izandla neenyawo uba zingafunctioni, because laa mntana uyi-danger to self and uyi-danger to you, wena mntu uhleli naye. So the best way ke xesha usalinde uncedo, mhlawumbi uhelp wakho ukhwaze abantu belali okanye ukhwaza amapolisa okanye uzawukhwaza amapolisa azomthatha okanye uzawukhwaza ambulance imse esibhedlele to detox, because ngalaa xesha kwi-drug e-high into ezawunceda into yobana adetoxe lo mntu okanye alaliswe lo mntu uba angabi nabungozi kuye nakomnye umntu osecakwakhe. Naw ke banzakala abantu abakhulu kule ndawo yokuzama ukureasonisha nalo mntu, kule ndawo yokuzama ukumnqanda bangabethi abantu, kule ndawo yokuzama ukureasonisha naye, ukumguilt-trip uba ndingumzali wakho ayawundiboni, yini ude usibethe endlini sikuzala. Ayisancedi laa nto ngalaa mzuzu. Please do yourself a favor. Xa umntana ke violent, vala ucango olufutshane, uthi cry for help, ubiza abantu abanamandla bamdisarme. Ungamsizeli ngexesha adisarmayo, because enye into leyo uba xa umntu ebotshwa izandla neenyawo ngamadoda elali bezama uba angabikho violent, ikwasithi bazali abathi yayi mntanam yini nide nimhlukumeze ngalaa mzuzu violent. We need uba adisarmwe so that angabikho violent to herself, himself, and to the people around, to protect you, umntu around this person, and to protect yena uba angazi-injurish. And now masithi mhlawumbi uncedo lukude, because ke emakhaya ke usually kwezi ndawo zikude noncedo, amapolisa ayakhawuleza ufika, i-ambulance ayakhawuleza ufika, kukhona abantu bokuhlala. So abantu bokuhlala ke mabambambe izandla neenyawo umntana o-violent, botshe izandla neenyawo, enze uba angakwazi ubaleka, angakwazi ukubamba into ezibukhali ezinoinjarisha abantu.
nimbeke kwi-recovery position, ndizayiposa uba ibanjani indlela yokumlalisa uba kude kuphele i-drug. Nimane nje sometimes umntana akangatyi mosithi kule nto le-drug ndini, udehydrated. The more dehydrated, the more hungry, the more eba-violent, because the chemical imbalance entloko izamenza more restless. Now ngexesha kwi-recovery position uba epaniweyo iinyawo nezandla, wangqengqiswa such that akarhaxwa yinto esemlonyeni, noba ngamathe noba ngamanzi, angarhaxeki such that ke ngoku avuke engasekho kwayena. So kufuneka umngqengqise kwi-recovery position, nimane nje nimtebhisha phaa emlonyeni noba yimanzi aneswekile throughout the night, because ezi zinto mhlawumbi zenziwa ebusuku, just to stay uba abe dehydrated, abe namanzi emzimbeni. Ungamtyisi ukutya okuqinileyo. Umntu o-high on drug angatsarhwa lula nayintoni, fana nomntu one-fits, angatsarhwa lula, abhubhe ngenxa yotsarhwa, abhubhe ngenxa yomzama umtyisa. Suzama umtyisa, suzama umselisa nto, just dab amanzi nje noba sispontshi apha emlonyeni, elwimini, so that angathelele phaya abhubhe i-dehydration okanye abhubhe iswekile engekho emzimbeni, ukutya okupheleleyo. Amanzi nje aneswekile, uba unayo i-glucose, umane umdebha nje throughout the night kude kufike uncedo, okanye adalala rhone kuphela i-drug emzimbeni. Uyawurizinisha naye ke mhla wavuka. Do not reason with the child or violent. Nje is invite nje i-disaster xa wenza njalo. So please ke phephani bafethu.